ya Botswana, puso ya Botswana, puso ya Botswana, puso ya Botswana ene ya lemoga. Dumela moreetsi, ke dumela o jela malatsi a botsalo jwa morena a monate. A re kopane mo thulaganyong ya tsa boitekanelo, thulaganyo ya lephata la botsogo e tang kwa go wena ka la bobedi ka nako ya metsotso e 22 morago ga nako ya bongwe. Thulaganyo e rulagantswe ko Ntlametse Moathudi mme o e neelwa ke nna Basego motho wa eng. Thulaganyo ya gompieno e re ruta ka botsogo jwa tlhaloganyo mo malatsing a go ipelela botsalo jwa morena le ngwaga o mošwa. Tsa boitekanelo e buisanya le modiri mo lephateng la botsogo a le mo lekalaneng la botsogo jwa tlhaloganyo mental health Meneli Mafa yo simololang ka go tlhalosa nako e re leng mo go yone e. Nako ya gompieko ga re lebeletse botsogo jwa tlhaloganyo jaaka re lemoga gore ke nako e leng gore re kgaoganya dingwaga jalo re na le gone gore be re na le ketsaetsego ya maikutlo jalo go ama botsogo jwa tlhaloganyo jwa rena thata. Re bona gone gore go na le ba e leng gore gongwe ga re lebile gone mo pakeng re ka re dirile sente mme ebile re ipelela go lomo mme re gakologa go le boipelo le jone bo taka ditamorago tsa jone e be re bona le ba e leng gore ba ka ga lethako re le leng gore ba re ra o kgaoganya ngwaga mme ga re boela ko morago ke lebelela ko ke tswang teng ga gona sepe se neng gore sa nametsa se ke tsang gore nka re ke se dirile go lomo hela go be go tisa ketsaetsego kana go tisa mo e leng gore re ke di-imbalance tsa maikutlo a motho yaanong kganye be nna gone gore a wa go itshupa ka monwana a wa go ipona o le motho e leng gore gongwe o reteletswe ke botshelo jalo ka lone lebaka la gore ga wa hithela se o ne re wa di hithela a mme gone ke phelelo ya botshelo ka lebaka la gore dio se no batla gore ka bo di dirile bo sa di dire mme gape gone ga re lebeletse hela mme tharabollo e ka nna eng a mme dikgang tsa bo go ikgapela botshelo e ka nna tharabollo a mme dikgang tsa bo go nwa phetelela jalo e ka nna tharabollo yaanong re hano moretsi matsatsing la gompieko gone gore re tshothe kgang ya go ka nna jaana re lebile gone go kgabaganya ga dingwaga jalo go tswa gone go 2024 go tsena gone mo go 2025. Maetso a o ka re nankolela dikgwetho tse e leng gore Motswana kana moreetsi ko lapeng o ka iphitlhela le mo go tsone mo nakong e ntseng jaana. Re tsenya yaanong mo lerung la ketsaetsego morago ga tse e leng gore gongwe di re diragaletse mo dibeketseng tse di sa tswang go tswa jaana yaanong se re kgabaganya jalo nka rialo ka re ga re tsena mo pakeng yone e re reng ke paka ya Keresemose kana ya malatsi a boitapoloso a mahelelo a ngwaga re na le gone gore e be re na le boitumelo jo bontsi mme ga gongwe re lebala gore boitumelo jo bo a ema kana bo a hela kana ngwaga o helela yaanong re tsena mo re reng ke gone reality kana se ne gore sa diragala mo botshelong jwa motho gompieno. Mme Mafa a tlhalosa dingwe tsa dikgwetho tse batho ba iphithelang ba le mo go tsone o tswella ka go tlhalosa dikgwetho tse dingwe. Re bona ha le gone gore boitumelo bo bo heteletseng bo gona go hela bo dirile gore batho e be ba dirisitse madi phetelela go gaisa jaaka ha nne ba dirile mananeo a bone re bona jalo ba bangwe ba iphithetse e le gore ba dirisitse ditagikante di tshwana le bo bojalwa yana phetelela e be re hela re tse di tshwetso tse e leng gore gongwe ne re sa ikaelela go di tsaya e le ka one mabaka a gore re laotswe ke maikutlo go dira dio tse dintseng jalo se sengwe gape ke diphasa tse e leng gore ra di bona tse e leng gore batho ba hela e le gore ga ba kgone go laola maikutlo a bone ba hela ba lole le batho ba tsena mo diemong tse e leng gore gongwe e nna ba dira molato mme o tsene e le gore wa go itumeleng o hela e le gore ona le melato e leng gore o e dirile o le mo boitumelong jalo se sengwe gape ba bangwe re ithala le gore re mathateng a e leng gore re thurisitse le tsone dikoloi tsa batho jalo re ne re itumetse re ne re sena maikaelelo a ntseng jalo re lebagane ke tsone dikoloto tse e leng gore re tshwanela ke gore re di duele mme ga kologola gore gone yana re na le bana ba e leng gore re tshwanetse gore re ba duelele ko sekweleng jalo re na le bana ba e leng gore re tshwanetse gore re ba rekele uniformo jalo re na le bana ba e leng gore ba tlhokana le dibuka ga kologola gore botsogo jwa ngwana jwa tlhaloganyo le bone bo maleba se e leng gore sa go diragalla o le motsadi re na le gone go ka se ra kanye gore se ka se sa ame bana mme hela kgangkgolo ke gone gore re simolola gone go rutuntsha bana ba rona gore ba nne le botsogo bo bontle jwa tlhaloganyo ka gone go ba ruta go tshela sente mme hela re bana ela lone lerato ga gona ngwana e leng gore
o tshwanetse gore a thoke lorato mo motsading hela ka gore motsadi ga a nna le ditshwetso tse di siameng ka paka ya yone Keresemose jalo. Se sengwe gape se re se bonang gone go ke gone gore ba bangwe ba latlhegeletswe ke ditiro jalo ka gore ile go nna monate o bo re nyame gongwe nka lofa malatsi a mabedi a mararo gakologela gore go ama itsholelo gakologela gore go ama bodiredi ka tsela ntseng jalo le bona batho ba ileng gore o ba neela bodiredi jaanong ba bangwe re bua yana ga o sa tholo itse gore a ona le tiro kana ga ona yone jalo. mme Mafa a tlhalosa diemo kana dikgwetho tse batho ba leng mo go tsone. Re tswella ka dikgwetho tse dingwe. Bangwe re tsere ditshwetso tse leng gore ne re sa itse gore ditshwetso tseo di a gore hella di re sitse ko kae ga re itse gore ha re le nteng ditshwetso re direng a re hella re le baimana a re heletse ile gore gongwe re tsere malwetse mangwe a ileng gore gongwe ga sa ileng gore motho ka tshela ka one jalo ba bangwe ya ka re thola re bua gona le gone gore o tshwere bo mogare ka tsa lentseng jalo kana gone go le go ima mo ileng gore ne le so se leng gore o no sa se planela ka tsa lentseng jalo yaano magareng ga tsone dio tse dintsi tseo le gone gore be motho a hella ile a dirisitse ditagi a ba hella le mo go tsone a tibile di tiswa ke gone gore re mo pakeng yone. O supile dikgwetho tota diemo tse leng goreng bontsi ja batho re iphithela re le mo go tsone mo nakong ya gompieno mma se se ama botsogo ja rona jang. Se maiso sa ama botsogo ja rona ka gore ga re lebeletse gore ga re kgone go ka kala botsogo ja rona ja tlhaloganyo gore re itse gore ke karolo nngwe ya botsogo ja motho ka kakaretso matshwenyego ao a dira gore motho a helana le mo re ka reng kutu bothoko e tseneletseng ga go ka tswella ile se se leng gore gongwe se hela se sena tharabollo o hela ile gore ga o ikete mo moweng o hela le gore o nna hela o sa batle go dirisanya le batho ka tselentseng jalo ka gore wena o nna wa kantse hela o nna o utswega mo moweng jalo yaanong ke tsone ditsene gore ra go hela ile gore ra di bona mo bathong ba go nna jalo se sengwe gape le nngwe ya tsone di ka itsa go nna jalo ke gone gore motho tabo e le gore le bone botshelo hela ga bo mokgathegele o se tsa akanya gore gongwe ga nna sa tshele go ka bo go le botoka jalo ba bangwe nna gone gore motho o tala ka tšhakgalo e tseneletseng ga a bate go dirisanya le batho ga a bate go nna moriti le batho ka tselentseng jalo. O reeditse thulaganyo ya tsa boitekanelo re ithuta ka botsogo ja tlhaloganyo mo malatsing a go ipelela botsalo ja morena le ngwaga o mošwa. Tsa boitekanelo e buisanya le modiri mo lephateng la botsogo a le mo lekalaneng la botsogo ja tlhaloganyo mme Nelly Mafa o sa tswa go tlhalosa ka ditamorago tse di ka amang botsogo o tswella ka ditamorago tse. Bongwe re bona hela le gore le gone ko e leng gore motho o direla teng ga a kgone gore a berekisane le bangwe sente tšhakgalo ya gagwe eta kgapetsa kampo ka re go hela pelo mo gongwe gape mo re go bonang ke gone go lebala mo go ntsintsi mo e leng gore batho ba hela bana le dikgang tsa go ka nna jalo mo go supa hela gore botsogo jwa rona ja tlhaloganya kana maikutlo a rona hela ka kakaretso a ba sa nna sente malebang le paka yone. Tharabollo mma mo seemong se sentseng jaana e ka nna efe re lebeletse motho ka bongwe le setšhaba ka kakaretso. Mo setšhabeng hela gone gore re tlhaloganye gore botsogo jwa gago jwa tlhaloganyo bo botlhokwa hela jaaka botsogo jwa gago jwa mo mmeleng se se salang hela ke gore o le motho o itlhokomela jang a mme re lebeletse botsogo jwa rona jwa tlhaloganyo e le khumo ya rona a re bo lebeletse e le maikarabelo a rona ka tselentseng jalo a re nneng ba lebedi ba bangwe ga o nna o le motho wa itlhaloganya le wena wa ipona gore mesatsi eno e ka re ga ke a tsoga mesatsi eno e ka re ke tshwenyegile mesatsi eno o ka re boroko ga ke a bo bona mme ebile ga o bona e ka re o mo seemong se tshwana le seo bua le mongwe o e leng gore gongwe o ka akanya gore o ka motshepa kana a le gaugile wena go bua hela go ntshesa kwa nte go ntsha go tallega mo e leng gore gongwe o ka tsona le gone mme ebile be go gokotsa yone tšhakgalentse re bua ka yone jalo ga go dimo ga moo go kgona gore go hetole dikakanya tsa gago gongwe se o ne o na le tsone tse e leng gore ke tsene e le gore di a go senyaka tsone tsa go ka ikgapela botshelo kana tsa go ka akanya go ikgolagatsa ka tsela nngwe ga go dimo ga moo go dira gore mme le wena o bone hela gone gore ga o nosi go na le motho mongwe e leng gore gongwe o wa akanya gore o ka go thusa go rola mogolo o ntseng jalo mme hela le bone ba e leng gore ke ba lapa jalo a re ithuteng gone gore re nne ba e leng gore re rwala diemo tsa batho ba bangwe. Mme Mafa a tlhalosa botlhokwa ja go ema wa losika nokeng mo dinakong tse di thatatse o tswella ka go tlhalosa ntlha e. Ga gona mo go teng motho ha na le mathata ke a gagwe a le nosi ga o mongwe a lapa la rona na le mathata re itse hela gore ro thero le ba lelapa ra amega mme ebile maikarabelo a rona ke eng rona re le bangwe ka ene re tshela le ene ga o bona gore e ka re ga go a nna sente ya go ene se emele gore ene o ka ta ka gore ga re tshwane
ba bangwe ga bana go tako go ena ba gore ba re kana le mathata a ntseng jalo mme ema o bue le ene o mmontsha gore wa tlhaloganya mme gape o sa mo athole ka lepe mo go se leng gore o di dirile ka gore mo gongwe o iphitlhetsa a dira dilo tse di ntseng jalo a sa itemoge kana a gateletswe ke bone boitumelo jwa paka e leng gore re mo go yone ga re lebeletse le sone setšhaba ka kakaretso ke gone gore re lemoga tsone dikaitse re sa tswang go di bua tse di ntseng jalo nna molebelebedi wa yo mongwe lebelela gore ha nako e santse e le teng o kgone gore le wena o itsese mongwe kana o itsese ba botsogo jalo kana le ene o nne ha se le ene gongwe na ka go bulegela mme re helele re hukuditse mathata e leng gore gongwe a ka hela a bihetse pele ra kgona go hela e le gore gongwe re somaretse matshelo a batho le botsogo jwa bone jwa tlhaloganyo jalo re le lehatse le go kola ga go mmala kgakololo re lebeletse tšhaba ka kakaretso ka botsogo jwa tlhaloganyo e ka nnae mme ke re alohela ke re le ba lephata la botsogo re lebile gone gore malatsi a mahatse a dumanane gore re lebelela botsogo go hetelela bo e leng gore ke jwa motho jwa mmele mo e leng gore re lebelela botsogo jwa motho jwa tlhaloganyo e leng ngwe ya dio tse e leng gore di tshwanetse gore di teko pele e nne dio tse e leng gore di lebelela jalo mme Mafa a re lefatshe la Botswana le tshwaraganye le mafatshe a mangwe go ba botsogo jwa tlhaloganyo ko pele re wetsa ka lefoko le le itebagantseng le wena moreetsi yaanong se ke ka se buang hela ke go raya moreetsi hela ke re somarela tlhaloganyo ya gago somarela maikutlo a gago ka tselentseng jalo tsena mo diemong tse e leng gore gongwe ga e le gore ke botsalano kana ka e le gore ke gone go itisa jalo e nne le tse leng gore ga di ka ke di hella o dirisitse madi kampo nako ya gago go heta se e leng gore gongwe o na le sone jalo dira dilo tse e leng gore di harologane o ska ya le modumo o e leng gore o teng wa diragala mo lehatsheng jalo dira mananeo go santse nako e le teng gore o ska hella gongwe o heletse o rile tota go hale go iregile jang ka bone ka dira jana gona le go ka dira jana se sengwe hela se nka se bolelela moreetsi ke gore se patike dilo ha di emo di salete ha o bona hela gore ga go kgona hale ipolele hela gore ke dio tsene gore o ta di dira nako e latelang jalo ha ile gore ke kgantsa bo mosepele tsa bo eng ha o bona go sa nyalane go sa bereke ge se dira ga se jalo a re boneng gore re ikana male batho ba ileng gore ba bua dio tsene gore di aga mo matshelong a rona a re itseyeng re ithateng kore e nne mo go teng ke gone self priority ithate o ipolela gore pele ga o rata motho o mongwe o tshwanetse gore wena o ithate pele re bone gore re dirisa dikgang tsa madi ya rona ra dirisa sente re rateng bangwe jaaka re ithata jalo re dirisanye le batho bangwe gore ba kgone go lemoga ha re sa tsoga le ha re se re tsogile mme hela le go la bohelong ka re moreetsi ga gona botsogo le nteng le botsogo jwa tlhaloganyo ha e le gore ga rena go hela e le gore re beeleditse mo botsogong jwa rona jwa tlhaloganyo re ya go hela e le gore re tšhaba e leng gore e lathegile re tšhaba e leng gore gongwe e heletse e tseneletse itshulelo ya yone e ile ko tase ka lone lebaka la gore ga ra beela mo go se e leng gore sa go hela se re bolokile jaanong a re tlhokomeleng botsogo jwa rona jwa tlhaloganyo re itse gore botsogo jwa rona ke maikarabelo a rona mme Nelly Mafa modiri mo lephateng la botsogo a kgothatsa moreetsi gore botsogo jwa tlhaloganyo bo botlhokwa fela jaaka ja mmele ka jalo a re tseng ditshwetso tse di ka re thusang go somarela tlhaloganyo le maikutlo a rona a re tswelleng re ipabaleleng mo metsing a pula e tsweletseng ka gona a re bidiseng metsi a nowang ke bana go thibela bolwetse jwa letshololo fa o na le kakgelo kana mogopolo ka thuto ya gompieno o ka leletsa mogala wa 0800 600 and 740 kana mogala wa 363 223 thulaganyo ya tsa boitekanelo e felela fa e neng e rulagantswe ke Ntlametse Moathudi mme o e neelwa ke nna Basego motho wa eng ke na le kabelo Pule ka fa Maranyane ba re reng Masego le mathogonolo a ngwaga o mošwa. Happy New Year. Dikgaolo tsotlhe le di mo Botswana a re se itsape emang ka dinao re tlame mekgatlho ya boitekanelo.